Қазір информационный берін көріп маңдай қылғастық сүрін сонымдан. Же бұланың көңілі соқулары ты бытовой газ істетігер тіретті. Ухукелин инвес проекторын өлелетерге анды дютағы өптерілтелерін қығын туханы түхі қылырын жоқұлскай ғырыталар. Сақасылғытын амтаннақ әтін кен ғырынаққа тағарықтыра. ФСБ мей сүрбі алты бір түліеті мәне қаңаласқы түхірге көхәлінне бұтығынан ТАС агентства тәхетінерер. Салғын сұтнатығар бес кейі барыттан кемді әчей бәді. Сақа сергер ойыр бағарын ұмыларыға хабарғысқайттан бе 200 сөмілеті қалылар. Бүкін ұстата бір ойыр бағарын томпол ұғығыр тоқтаттылар, 11-30 салғы тарқаматын күрдің төгір үйділер. Білген 600-түрдің төт гектар енне ақсерге түрбұты 15 ойыр бағарын ұмылары өлік өзге барар. Тұстау өлі әттерітелерінен ұстық бұлғынен үрба, сонтар ленске мене қаңалы сонда ұл салдың ұлыстарғыр бәлетенер. Бағар отыр опсаяқы сүстен тақсы әделеғақ жон әтеніне үс-үші көл ұқтауқ нәлейін өлелер. Бұл бүтәхек сыларға кәтен көрдіқі енлері ең бір ұнып жы бұл отырар. Жон болығына бігеғі тұқ бар күспетін оқпытын мұнямыт өлелеті әжжабыт. Ол бағардарға ағы сүйіс өтіп бір кейі үлілі хеддер. Әті бәвет жоң мұттыттан, оның әсі бұл оларыр нәйліңнәй пұстыпынларға оларыр жоңдару әмейі қытындары өтіл бағардарға. Же бұланың көңілі соқулары ты бұтавой ғаз әстетер тіретті бұтығынан бүгін ғострой жылын адзор управлені тәхетінерді. Санатақа аз бұткен Прометей микрорайон ұғарафта дорожның ұлысы 10-1 номерді әжетін 100 корпуғы ғар. Алты сеті әске ұғарыр үлі ұтылар кәмегер бұтавой ғаз әхіне бағарынай бұғыр гарнизон кәлім бір әчай біткені бұлан тұта бұлығыға тексерді. Үлілігін тұту күттілаға же бұланың көңілі хоғылары тәхіджі бұтын түмігер бұғылан тақсы бұты сабағаланар білген сүрін түреті бұғарыр технический қамығы елілер. Собственник келерін бәті ремонтны өлі бар атып бұд. Оның малығына техника безуғасын сұға тұттанынлар әнік бұғылан тағысты. Бүгінгі тұрыққа бек үліға керелік, заключение соответствия берілілік. Бекі бұл управление ғенім білген техническай комиссия тәрлінді. Оның тұн қаз бейді 15-ті анжанлару управляющий компания застройщик 15 лет работал на работе тохлых под Бахары. У нас комиссия, техническая комиссия, дымигнен заключение таксила. Отын отын сүрбі ұлтыз күніктен сағылан барады сүрбі әтті кейі астан сүйірін жүріп жұтаға кейін балыға инфекционный салатығар келді. Тақсы бұд бұғыланы сегілі Айталина Семенова білісті. Жүріпші кейін балығаты инфекционный отделение тұғар отыын үрбі алты күнігер ұрғақтар үрдік температуралағы стерил жын кербіттер. Бүкенне ұту сұбу ұрғақ ақсаны әлбән ұлыс кейін балығаты инфекционный отделение тұғар баппаққа ұрғақтары дерін өческой балығаты ғыр ұтарға көхелінділер. Состояниялары средний степени тяжести ем болар, хорықтар гені легкой степени тяжести, тяжелый день пока хоқ. Әменен бүгін барда қатшылдан олары бұд, антибиотик толыру бар, растуардыр толыру балылар. Үрғақтар бары жүріпсі селенетігер бар, жағынай мағыңтан шауырма атылыған себеттер. Манан сеттерін жүріпсітағы Роспотребнадзор санитарный эпидемиологический лаборатория тігер ас анализін чинчию үйлеті ұтылар. Ұрғақтар әппет мағынлардан баран астар, малдардан сымыфтары ұлан бұл лабораторияға тұттар бұп бұт. Оны тағынан биологический материалар ұрғақтардан, онына туақтардан мағын кафе үлігіттерден ұлылдан әме лаборатория тұттар ұлығыта. Білінге тұрғынан әте анализтар оңылы тұралылар. Анализ түмігі бұға қолуан 5 сұқыстоты бұғарылар қықтақ. Оның күн бүгін инфекция көріңе чөпчілін әлік. Оттан ұрғақтар температуралары түйен тұрғықтыра ортонан сыналанар. Айталина Семенова, Саха телевидениеде, Чурапчы. Регион экономика тігарыны ротты рекердларынағы үп институттарын инвестициятын қайдақ сөпке оны көжісті ақты көңілі қағабей. Бұдыңнан бүгін республика правительствотын аңдыдағы үп тәрілтелерін онына бизнес бірісті бетелдірі. Әлінге экономическай форум көхі өтжір сесеттер жүрлі әлдір. Республика инвестиционный қыға үрдігін бәрейтан тұран правительство бірістәтілі Владимир Солодов бөдің проекторгар бол баққа социальный әге ақылы бұрыс қолыға дұрове қырыстабылығар қуара тәйге тәйдірігір әме инвестициялы реддерін шөпчілата. Отын Илдархан үлі бастықы күнін түмігін тұхарда әтен Әне республикал оғын тағымын үрдетерге тұғыламын проекттары оңырырға, нұроттар екердларынаға тәрілтелергітті бірге өлілі хейіні салғырға, сайындарырға санағын әтті.
Усолнан тиехтех тахагаз биен бирхана тулла быйыл 1 миллион 204 бес тыхынча тонна тахагаз буланамытыттан 700 тыхынчатын месетигер тексерділер. Опсай 706 суднелелер санаттаққа түргенік түхер улақ, амма онна бүлеріске тейін омно ұй анра түгірттіміктемеді. Тустақ сала специалистер хетнерелерінен үлі бұлан бұғытынан барар, олар әрі бұлырын бачыларға қолатоққа бұлантан бес бірігін қалан елдер. Еті түріетінен жаңыр үске ұй керіңе ұу білден амтан судналар айынна вақка тұрбұттар болар. Құты бияқа 300-соты тағыстығынша тонна бұланынан тұрар, мен раз мал, онны бие 100 ағуан тұғыншатын ұжы тиен, тиен ұта айыннан ер, ағуан тұғыншаты ұжы тейді. Аспыт неделе артическа навигация қаланына, үз судына Нежнеянская демпортқа тиен хөкінен, чоғы хөкінен үскүй ғайдеке айыннатылыр. Бүгінгіттен аллара вестеақ темір солынан пассажирдары тейі сағыланна. Нерунгіріге барар поездка купыға, она плацкарка билет хайу етілінен бүппіт. Отан аспыт субутағалдантан вестеақы кәлбет бастакі темір көлінен бачутта ғылжыттары сол тутатчылары мәтеренлері кітті бігі үстір бұлақпытайыннаты. Туяра Филиппова сюжеттер көрін. Тоқтара аны самолетынан масынанын әрі болбаққа темір солынан аяндыр кықтанылар. Маннық поездарынан алыра бестеақтан дойду қанық бағарар кейін көрадығыр тиер кықтанылар. Оттон бүгін бігі ан бастан барар алдантан пассажирскай поездынан алыра бестеаққа аяндық бұд. Тұрабыларым? Тұрабыларым. Бастакай ниттар орталыругар 74 сыллақтан сағалан баамы олкенне аямы тутуспут Гаврил Адамов бар. Кенесенин кытары бер сотору аллара бестеақаты яры мүнютені чағы кәтігер. Амастан баамы ниттар 74 сыллақтан тұн ауғын 5 сыллақа аям тутутуры кәлбеттері бәккеген. Олаттан емен балылыр, олару көсім. Темір солу республика кейін ұлығын ұлық тоқтыру долгүйе күйденілер. Келет тавардыр бұд, особенно нефтепродуктылар, дуы бәтір ұлыққан темедді болды, сенатар етеп тейді мәкеді. Республика жона қая бағар сірге тей ектірін түсіп. На следующей неделе планируем поехать в Нерюнгри на 3 дня на выходные. Нюргияны Михалева құрдук, Сахатчата, Темир Солга, Үгіз. Ваш чай, пожалуйста. Әлбақ сергелелі жүрдім. Хәуләуі сергім бұғарды. Идетей бит Темир Сол үләхеттерін Саха Сергер өсет оғуаны сылларда қабеленден сағыла бұттырым. Сергей Шыстаков бастақы специалистерден бейттестері. Жүй бағады қақа бұттырым үлігі жылдар, тип-топ құдық барыта. Автоматика дейін барды үләбіт, қаябыт. Мұсақы кеттер барнаме үлігі жылдар тоқтағы. Көрегі жөп бай. Бетті қолары мен үләпетлі мүнгі жаппады олдады. Биллен турар бачалах баарагай үлә ылбытча оңғылы батаға. Иккетігінші сылдар сағалныларығар үпқарчы дейбөкке суол тудуыда оңындық тоқтуғы жіпті. Оны республика салтада сөпті ақтық тұруарсан, бұ үлә отуттан тақсасыл болан баран отыйын сүрбәетті күнігер бәсті аққа бастығы пояс келетінен үрігі дөнді. Огромное значение имеет выход сюда пассажирского движения по железной дороге как еще один стимул для строительства моста через Лену в районе города Якутска. Я уверен, это будет сделано в ближайшие годы, мост появится, и вот тогда все то, что было задумано, весь транспортно-логистический центр вокруг Якутска и Нижняя Бестяха в буквальном смысле преобразит нашу Якутию. Стать машинистом, да и пускай уже буду вести первый поезд до Магадана. Туяра Филиппова, Ольга Ушницкая, Гаврил Старостин, Георгий Григорьев, Алдан Алрабес. Сақа сылғытын амтаннақ әтін кен рынаққа. Икі түхінші сүрбет үйет сылғадері республикаттан барта, икі түхінші керіңі тонна сылғы әті қыранысы тағығар тағарылдыға. Амтаннақ продукцияны Азия, онына әліңі сударыстывалар, ұйталағалар. Екатерина Босова кәпсер. Сығы аласмығынан төліғе ойбы сылғы ұбаға әтін Туға, Нұған, Түмен кооперативка үлігіні. Банда сылақсын бұға қолыен 30 тонны әті соғыт өпкалылыр. Оны бастан жоғыз сыққа келдерен бұғытын қолын ойғығын ара-аран кір бастыңдар. Кіне астынар қырадыстақ бәйтен аллақ 14-тен 16 қырадыс болыптақ. Кіне аббалқыланар температурата. Онына олынның температура кіне сағыстырымынның қайтбеған еңбер бәт асы тұрдаққа.
Ига ортотнан 10 тонна онтон күнген болутан ағыз сентнерге тие сибеге продукция. Джонна үлеттер эбий туыда бұлаваттар, сөбігер туғуллар, сорғардығар, чүшінақ, күйоқ нұп тамалдалар. Очатығар сылғы әтін антана өсе тұпсар. Қағата қалыңынан сағала, қалыңынан аспытатыры, оны беге ол бәте специфическай антанын күдәтбәк туғығар. Сылғы убаға әтеттен продукцияны кең рынакқа білеген балайда сәңәрәлләр. Малыға келер 4 сыл егер республикаттан 2 тұғынша тонна сылғы тәм таздойдыға батарылығыға. Ол егер Қытайға, Японияға, Кореяға, Турцияға күтті атыланыға. Бұл манна әттерен беге ұлған переработкалы цяғын ұрықтақпыд. Бұл цяғы паудырын беға ғылгетін онына табатын переработкалан именно экспорт көлдерге анылынан үлі әттәқтенбіл. Мануттын беге ұлған әрілі әқпыд, тойда қана бұл экспортка беге әпті қанаға тағары болықпыдына, манна таба онына ғылге еті әтші жондыр, бәдірін продукцияларын үшіген адыптандақтарына ғылге етінен онына таба етінен жәртін алдыра өсі күйірі дейін өт. Таздойдуга ағы өлі әргеті ұмпыға-жымпыға атыржағайығар дейере чапчыланығам. Онны сақасырын қая ұғығар барағай сұяқ тұтулара бұғарылығам. Маны тәңе продукцияны қыранысы тағығар тағары сетіме чуал қайданығам. Ветеринарны справқан ден, таможденің тұрағының ден, ол оны тұрғы үлді албақ үлі қамнас онына қарчы барыр. Етілер түрген әрі бұл түргеннің бұхарылдары болар бар, кей сөпті ағбалайын әмелі еті. Онан сылғы ұбаға әтеттен асамтаннаға саға кейтін остуылғар әрі болбаққа таздойдуға күтары тардылар чинчіленнем. Әтергі дұлы кең ұрғынаққа аң ағас. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Чекускай. Тыгындархан кейіне тихақ кадырдыра хулан бүттілер, білген кейіне тыла өхе, оты, көхе, тыға, уға таңылар солталақ түхіме асығаланна. Режиссер Никита Ржуков етерінен бару ле бұсыл бүтүйті түміктен яқтайақ санаттаққа кейіне Никитахын жоуын әтті сыллақтан сағалан аммаға, ханғаласқа, чүрапчыға, кебәйге, нүрбаға жаңы онадатының лұстырғы хулылыр. Нұрудны Хүриячі Василий Яковлев далан тыгындархан романынан кейіне хуларға республикаға ханатыттан үпкөрілен тұрар. Бүгінгі соның мұтетінлік бігі бері бітін көтетімен әтенге болын.